Мелиорация үлэтэ табыгастаахтык бардаҕына үчүгэй үүнүүнү кэрэһэлиир. Ньурба оройуонугар билигин ходуһаларга сөп буолар ууну хаайан тураллар. Быһыттар толорулар, онон улуустааҕы мелиорация салаа үлэһиттэрэ быйыл даҕаны окко өлгөм үүнүүнү күүтэллэр. Ньурбаттан Роман Савинов кэпсиир. Былырыыҥҥы дьылы кытта холуур буоллахха, быйыл хаара элбэх буолан быһыттарга хаһааҥҥытааҕар да элбэх уу хаалынна. Өскө былырыын сорох шлюзтар туттуллубатах да буоллахтарына, быйыл халааннааһын 100% номнуо куоһарда. Быйыл отой үчүгэйдик барда. Уубут уубут кэллэ, хаар уутунан аҥаардастыы толоро састыбыт. Каналларбытын иһин билигин туох баар бу сылуолево бережье диэммит сүүстэн тахха бырыһыан уже халааннатан турабыт. Маны таһынан билигин эмиэ Чаппанда түтүгэр эмиэ лиманнаахпыт. Чаппандийская система лиманного орошения диэн онно эмиэ уже сүүсчэ бырыһыаҥҥа чугаһаан эрэбит лиманнатан. Уонна ол таһынан билигин үлэлии турар лиман Марха уҥуор нэһилиэгигэр баар. Хатыҥ сыһыыга Муоһааны систиэмэтэ диэн онно эмиэ билигин үс сүүстэн тахха гааһыры уже халааннатан сытабыт. Биллэн турар, нүөлсүтүү үлэтэ үчүгэйдик барыытыттан от үүнүүтэ улахан тутулуктаах. Сорох кураан да дьылга мелиоратордар үчүгэй үлэлэрин түмүгэр окко былаан туолар. От үүнүүтүгэр мелиорация халааннанар сирдэрин оһуоба туох кураан иин дьылларга хаамый наадалаах үлэлэр. Уосынан маннык уу тутуллар сирдэрин налыын үчүгэй киэҥ хонуу сирдэр буолаллар. Инньэ гынан били миэх звенолар иһин оттууллар оннук сирдэргэ. Уонна оннук сирдэргэ ол халааннанар иһин буолан отун хойдон үчүгэй буолан биэр. Билиҥҥитэ шлюзтар бары аһыллан тураллар, сир-дойду толору халааннаан сытар. Аны аҕыйах хонугунан бу уу сиргэ үчүгэйдик иҥмитин кэннэ ыытыллыаҕа. Роман Савинов, Афанасий Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.